Ola maphela sicoco sinoku insundo nangamakhokozela njengelifu lemvula sengela abantwana xa likhithika ngalolu suku lwanamhlanje Monday the 31st of May 2021 kuphela inyanga kaMay, inyanga ibino May Day o Africa Day. Sivalile ke singene singaphakathi kubo ubusika akubandi yema. Kaloku lusuku lwanamhlanje usuku lwangomvulo kulapho sesingene khona evenkileni sithenga izinto zakwa my friend, ngenye imini sishiye siyothenga izinto ngakwezi venkile zingasemakhaya ethu. Namhlanje ke singena kwa my friend apho sizabe sithetha khona ngoGila Umkhondo, iyeza eligxotha imimoya emdaka phakathi kwalamakhaya sihlala kuwo. Phambi koba singene ke kuye uGila Umkhondo sizayitsiba likhumbuza abantu ukuthi basubscribe, sitsibe leyithetha ngezinto zasesikolweni kubantu abafuna ubhalisa abafunde ngamayeza. Sifuna uthetha ngetopic ebesiyiphethe Saturday apho besithetha khona ngokuthakathwa ekhaya. Basifonele ke abantu bekhala tata uPheleyi undithunukile itsho ngqo kum lento uyithethayo ndim luthakathwe ekhaya. Besithe xa sithethayo ngala Saturday sathi there are vulnerabilities apho zibone usentweni ubungazimiselanga ukuba kuyo, uzibone ungena kwinto engapha kwamandla onawo. Sithi xa besithetha ngeza vulnerabilities, xa uthakathwa ekhaya uphela uba vulnerable kwizinto ngezinto ongakwazi uzicontrola. Siyibalile eyokuqala. Eyesibini ithi uzawuthi kuba wena uthakathwa ekhaya eyona ngxaki kuxa ulaliswa nesi silwane, uzawuhlunyukwa mbo kulahlwe esi silwane, kulahlwe esi silwane, lahlwe esi silwane. Umhla nezolo kuphela imali uzawuhamba uyogaxeleka mamandini kwindoda ethile ezawuthi hey kudala siyenza lento, mhlawumbe lona cebo kukuba mna nawe sombathisane ngengubo ukwenzela uba la mayeza asekhaya ndiwafake ngokwam apha kuwe ayokwazi uyosebenza phanga phakathi. Ebona ke xa injalo mamandini baleka ngumntu ofuna ukudlwengula lowo, sisidlwengu eso esikudlwengula ngendlela ephucukileyo. Unumber 2 kulento ke yokuhambe ulahliswa, hamba ulahliswa koye kuyaphe kuhambeni uphela ugaxeleka kwindawo enendoda ethile ezawuthi esi silwane soze silahleke. Eyona ndlela iphucukileyo mandikubelekise esi sam ukwenzela uba sigxothe esi uhanjiswa naso. Yenzeka ke lena xa kuqiniswa kuthiwe le nto ilapha kokwenu inamandla, eyona ndlela yokuyisusa eyokubana ndize neyam kuhlale lena yam apha kule ndawo yakho. Sikhe sadibana ke nento ekumila kunjalo kwento ziqinisayo, athi umntu xa ngoku lento yalaa ndoda seyilapha seyixakile, xa esiya kulaa ndoda athi hey ndoda ndini nalena yakho ngoku yandibhida ingathi wesi kunale bendinayo kuqala, ngcono kubuye le yokuqala. Athi ke ngoku umntu ndini athi hayi kaloku nayo sisilwane and lena izawuphuma nzima, izawundisokolisa yona yi-15,000 ububhatele i-3,000 ukufakwa lento ikhutshwa ngoku nge-15,000 yenye ke ngezingxaki. Unumber 3 uzawuthi ke kule meko yokuhambe kubonwe sisilwane, uhambe kubonwe sisilwane, uzawujikela kwenye indawo kuthi hayi man lento engathi ngukhoko wakho lona, elo khoko wakho ufuna umthwasele. Before you know it sewuthwasa ke ngoku sewuligqirha elithile elizawujikeleza lingaboni namathongo, lingazi noba lizapho kanye liyale, kuba kaloku bengekho kwanto ithi thwasa kwasekuqaleni uthwasele le nyoka. Unumber 4 iphantsi ufana nonumber 3 ukuthi njengoba ngoku kumane kubonakala utatomkhulu, vele utatomkhulu, kuvele utatomkhulu, kuthi utatomkhulu ufuna umenzela into. Ngokwenzela utatomkhulu into wena sewusenzela lento yalapha ekhaya. Xa sithi utatomkhulu ngumzekelo nje, it could be umakhulu, it could be umama, it could be utata, it could be ubani ongasekhoyo, because ngolento yakhe seyilamba ngoku seyifuna uhoyo. Uzawuzibona ke wena once uyiqala ke lento yokwenza okokuqala izawuba yinto ibila ngoku lento seyifuna into apha kuwe, senguwe ngoku umnikazi wayo. Besifuna ugqitha ke phambi koba singene kuye uGila Umkhondo apho sichaza ngezi vulnerabilities zokuthakathwa ekhaya. Masigqithe ke kuSaturday size kuMonday. Namhlanje sithetha ngoGila Umkhondo
all i-combination masibizi ngoba yikhombo ephuma apha ekhaya eliyeza lokusebenza phakathi kwekhaya xa kukho loo mikhondo, xa kukho loo mizila, xa kukho ezo zinto zimdaka phakathi kwekhaya. Sayibiza ugila umkhondo kuba kaloku sayibona uba iyakwazi ugxotha le nto ezi zinto, nothi zonke ke bantwana bahle, because amayeza la amanye asetyenziswa ngokuba ndoda ndinithile izoba yiyo enyathelayo isebenze, kanti amanye niyakwazi nina ukuthi nizenzele phakathi kweli khaya. Masithethe ngaye ugila umkhondo. Ugila umkhondo is designed ukuthi wena ukwazi ukuzibethelelela okanye ukuziqinisela apha phakathi kwekhaya. Usebenza njani kugila umkhondo? Siyayiphinda mos le ndlela abantu bayayibuza bathatha uphele ka usiphinde ngogila umkhondo. Ugila umkhondo unamayeza okuchela, ukuchiva, rhorhasha. Uyachela apha phakathi kwekhaya ugxotha izinto ezimdaka. Ina 2 steps ke le nto yalamayeza. Uqala ngo step 1 for 3 days uze ngo step 2 for 2 days. Both steps ke ayiyo lento kuthiwa esinye step sikhuphe esinye, no, omabini ayagxotha. Amanye ajonga izinto ezirhubuluzayo, amanye ajonga izinto ezinokubhabha phakathi. Sithetha ngento enjengempundulu, kanti ezirhubuluzayo it could be inyoko okanye izinto ezihamba phantsi. When we said not zonke, lana walapha ekhaya amayeza asikawaboni esebenza when it comes to into ezinjengeziporho, particularly isiporho, to an extent nento enjengesithunzela. But if you suspect ukuthi kukho isithunzela phakathi kwekhaya, you tell us. Siza kuxelela ke ngoku one of the steps, into esingayifakanga, but siza kuxelela ukuba if kukho ingxaki esithunzela yenza into ethile. Siza kuxelela ukuthi uyithi, but yona lena as it is ayenzi into ezithunzela. So inalonto ke yokuchela ukugxotha ezo zinto. Siyaqhumisa apha kugila umkhondo ugxotha izinto ezimdaka, imimoya. Siku-instruct ukuthi xa kuqhunyiswa kwenza njani, contrary to what we normally know as instruction okuqhunyiswa. Number 4, kukho amayeza ofutha ukwenzela ukuthi wena mntu, andithi ngoku uyazenzela, wena mntu uzawuqala le nto kukuchela phambi kokuba usebenze ikhaya, uqala uzijonge wena. Kukho amayeza osela. La mayeza ke ngumagqudu okhupha izinto apha kuwe, uphinde ube namayeza osela, abulala intlanga, abulala amadliso, abulala amabekelo, ukwenzela uba uthi usiya eyezeni, uye eyezeni ube ezi zinto zilapha ngaphakathi kuwe ziphungukile, uthi olibamba iyeza lochela uye noko unako ukuqina. Then unumber 4, kukho iintonga zobethelela esulast step. Yonke ke le course ithatha i-5 days. Yonke lento izawukwenziwa excluding iintsuku ezintathu ozawube ufutha ngazo, because ufuneka uqala wena uzikline. Then ke ngoku okakuchela is going to be 5 days. Only after ezantsuku zinhlanu uzawuthi ubethelele. Kweminye ke imizi siye siba advise ngenxa yova imeko yabo ukuthi xa begqibile zebenza izinto zongenisa abantu abadala phakathi kwekhaya, apho sibona ngokwenkcazelo ukuthi izihlwele ezi azisekho phakathi kwekhaya. Siye sibagayide ukuthi xa nigqiba yenzani the following ukwenzela uba ningenise abantu abadala ebebegxothwe zizilwane. Abanye bagxothwe zizilwane zomntu ebethakatha, abanye bagxothwe zizilwane zomntu ebethwele, abanye zizinto. Kukhona into uba kuthiwa wena ubelekiswe into efika apha phakathi kwekhaya izenza indodomzi. Xa ingundodomzi abanikazi bomzi balishiye ikhaya. Ugila umkhondo ke yiloo nto injalo. Zifumanele ke wena mntu othi ingathi ezi zinto kuthethwa ngazo apha emabheleni nam ndihambe ndigilane nazo. Ugila umkhondo yiloo nto ke. The main emphasis ke kugila umkhondo eyokuthi kujongwa wena mntu ozawuthi ibe nguwe lo ubethelelayo, because uyathunyelwa uzibethelelele, but at the same time kujongwa other family members. Apha ke ngokwayo le combo yenza 5 adults. When we say adults, ngokwalapha ekhaya ke we don't encourage abantwana ukuthi baqaliswe amayeza. Abantwana we avoid ukuba fake emayezeni unless an attack is directed at lo mntwana. If the attack yekhaya makujongwe ikhaya, abazali ke would say, what if lento izawuze emntaneni? Thina we say our experience, abantwana bayakhuselwa ngabantu abadala. Abantwana nabo bayakwazi. Abantwana if you notice bayayibona le mimoya emdaka.
umntana uzawungalali ebusuku because ubona lento, but ichance yoba umntana athekwe kuxa lento i-directed kuye. That's our experience, unless ke nyani le problem is such that nayi lo mntana makahoywe. There will be a case ibidiscusswa kwiVuselanga Academy apho sijonga umntana ona 3 months. What do you do xa umntana at that small? Kulena ke ikhombo sijonga ii-adults eziyi-5. Ukuba nina nithi sizi-adults ziyi-6 umzekelo, there will be additional 150. Yabona ke we don't talk about i-prices apha because omnye uzayimamela le price ibe ngu-20 whatever, ingaseyiyo le price, uthe 150. That's why you don't talk price. But the point is there is an additional per adult. Kule additional is cheaper than ukufumana umagqudu neyeza losela. Ngu-additional oyi-price kamagqudu only okanye price yosela only. Yilo price per adult ngamayizosela, ngamayizogquma okanye lento kuthiwa kufutha ngesixhosa, eyi-additional per each adult ehlala kule ndlu, kwenzela uba sonke sibe clean kweli khaya nekhaya lethu libe clean, sibe kude nayo le mimoya imdaka. There are challenges ke esingakwazi uzenza ngaye umagqudu. Omnye uzawuthi apha ekhaya kwaphehlwa amanzi amnyama, kukho umuntu apha ekhaya othwebula inhlahla zelikhaya azenze zakhe. Leyo ke into ayenziwa ngomagqudu, uzayithethela bucala. And kuyo lena into siye sithi yingxaki yekhaya. Laa mntu uthethe nezihlwele zekhaya waziguqulo mazijonge yena ikwafuna nina. The only thing where thina abantu bamayeza we come in is not ukuningenisela izihlwele zakokwenu. Thina abantu bamayeza kukubolisa la mayeza alo mntu nithakathayo, then nishiyeke ke ngoku imeme yezihlwele zekhaya yimeme yenu. While we are here, it doesn't make sense into ukuthi uhambe uyofuna ubhele azokucengela kwizihlwele zakokwenu. Kule terminology esetyenziswayo kuthiwa ubhele ukulungiselela umsamo. That thing is not making sense. Awukwazi uthatha umuntu welinye ikhaya azokulungisela izihlwele zakokwenu, azenze zivane izihlwele zakokwenu zithethe nawe, izihlwele zakho zijonge wena. Ngumsebenzi wenu, zenzeleni. Umuntu wamayeza makanigxothele into ezimdaka aphuma goduke anishiye nilikhaya. Niyokhangela ootata omkhulu, ootata, oodadobawo, abantu bekhaya abakwazi uthetha nezihlwele zalapha, bathethe zive, bazibize ngamagama. Tata omkhulu Nopasika, sime kule ndawo tata omkhulu sizothetha nawe. Mna mntu wakwabhele ndizawumazela phi uNopasika wakokwenu? Into yenu ke le. uGila Umkhondo yiloo nto ke bantwana bahle besiphethe yena namhlanje sithi khawuzifumanele uGila Umkhondo ukhona phayana evenkileni. Ukubana ke wena ufana noBhele awukwazi uzithengela uGila Umkhondo, ndibhalele masichaze ke into kaWhatsApp. uWhatsApp is so inundated, is jam-packed. So ndiye ndithi umuntu ofuna my attention makandithumele i-SMS. Umuntu ofuna i-urgent answer ndithumele i-SMS or ufone. If le nto yakho necessitate ukuthi uyithumele ngowhatsapp, ibhale kuWhatsApp undifowunele okanye uthumele i-SMS. Thatha uBhele ndikuthumele imessage kwiWhatsApp ngale number so that ndiyoscrolla kweza messages ninzi ukukhangela lena yakho specifically. Any person ondithumelela message, I emphasize uba yi-agent, also send me an SMS okanye give me a shout undi-alert uba une-message important, because some of ezi zinto zikwazi uya kuWhatsApp. Umzekelo umntu unaloo proof of payment okanye loo nto eyi-picture afuna ndiyijonge, o-MMS abasekho mos. So sesithi ke mntu othumela uWhatsApp there's a chance yokuthi andizukwazi ukumjonga. U-inbox ke don't even go. I'm not active kuFacebook ngenxa yokuba hacked several times, thunyelwe ezi pictures zindoyikisayo. So ukuba undithumela into kuFacebook, rest assured andizuyibona. Masivaleke kaGila Umkhondo. Siapologize ke bantu abahle for into ya Sunday. Hey, le session yamathongo is getting difficult, I must say. Asikwazanga uyenza, andikwazanga udibana noRhadebe. I hope ukuthi nizamfumana kule Sunday ilandelayo. If we keep realizing ukuthi le session ingathi ayenzeki because uBhele watsho ukuthi yena akanayo i-energy yohlalutya amathongo, I've got my reasons, bendiyibawela la session yenziwe ngumuntu othwasileyo, igqirha,
because ingxaki zabantu zamathongo i-majority cases ngabantu abaleqwa yintwaso, zingxaki zasemakhayeni ethu ezihambe zibe nobizo of one form or the other. I don't want to get involved into it. So yiloo nto ndingafuna uyenza. Not that andikwazi uhlalutya amathongo, ndiyakwazi, but I don't want to do it. So ukuba yasisokolisa ke yasenzimela, siza kuyiyeka bantu abahle, because ingathi noko ifuna usinyusisa iqhina. Nantso ke incoko yanamhlanje besithetha ngayo ngoGila uMkhondo. Masiyeke ilale Camagu.